Esi ikiliok lu iluluete aŋina ebe edotiet akus iŋoro, ebe edotiet akus ipailoni. Inyekis elulu. Inyekis elulu akoto eoŋ alimokin esi. Esi ŋesi inaitos akus iŋoro edotiete. Esi kulepek. Etuŋanan ijo akwenyun. Eiswagar ikela. Do jo anyoun nepe inyouna jo tupurucu. Do jo aboŋ nukuware. Ne ilosit jo da mam jo ilimot akon aberu ebe alosi eoŋ aboisit emutan. Bilit irai jo alimokin, akoto eoŋ alosit aswam. Idolo jo aswam, arai da enomai isimu, arai da elimun ejukun etuŋanan bo imalaki, ore jo eoŋ akaberu. Nuke jo akaberu amini ŋo ŋesi. Mam bere jo iboikini da keda akon aberu, do jo da itur bere akon aberu, do jo da ema akon aberu. Ipo inyamata da, erai jo aigigin, da onya aigigin lotarakan, onyouni, arai da alimun iyalama ipo. Ica yes arai da agwelan aberu akinyet napa atwanares. Arai da esabuni, arai da iguen. Itima da itima, itima asagarara badi da eberu aberu okalebo. Idetesi, iboro lu einana kede sa adote wuda. Aberu awenit ebututa ŋin ipaaran. Aberu kon ŋes erai na ebututa, ŋes ejenere ocalo kere ebututa, ebututa. Icipet aŋor ice ikiliok itimo, ŋalayete kwa. Epodokitosi kwa ikec ikiliok. Do moi edumuni ya epaile epodokit ya le emina ya inanakini ikapun. Ijo ŋopoŋ narai da ebe ejule wode, akon aberu ŋes edokidokito ocalo, akon aberu ŋes irimi otaun ne ijasos otaun. Konye nakon aberu ŋes enyam erono, ŋes enyam emaragwa ŋin ipaaran. Ŋes enyam ebo, ijalai naja ikapun nu emes 2,000, 1,000, 2,000 isomaete bonyo. Aparasia nu, ejai akipi neni, emamete kere kata akipi ajerikan, ejai aberu agwet akipi. 2,000 ŋupoŋun, emamete atutolo otogo. 2,000 ŋupoŋun, emamete akiri otogo. 2,000 ŋupoŋun, emame idiobore ejai itogo, emame isukali da, emame amunyu da. Do jo alosit, ijenyo bia, adaŋ ajalai na aberu ikapun nu emesa. Ijalo. Do moi edumuni ya aje. Cakakini ije ya 10,000. Iŋalar ije ya adam akon aberu kapa iwaiwa. Ogeuni ya apukonokin ije esikat. Ogeuni bo je elulu. Edote aberu. Edote aŋor. Do konye sa aisutus ikiror da lubanyok bia irasa adote, bia edote aŋor kere. Ŋai isabait jo ba aŋor kere edote? Mere aŋor kere edote. Nakoni da mam edote. Konye ji iyaunit akon aberu egeuni aicedekiŋa. Asar ijeni jo ba akon aberu ecedi, ojeni inyon ba ecedi akaberu. Ica yes irasa amatak, ija alosit aimat da aboŋ na ŋin imera, mam bere jo ipedori arai da adotor akon aberu. Isana nu ayelo da jo ujo ŋupoŋun kwada kwada. Rwana atipe kwana ukakari jo bia da ibirori ŋina. Ebuti ya ajore koni ya, ija acedanakini ya, acedanakini ara apa ya, ara ikoko ijo. Edumu je, edumu ya aji. Lo eperorai, alili ŋa lopanin. Doti ŋepedor, doti bilimuni, ebakai, aso, ilebere da, opodokini kon.